Soy Mirela Corbalán, estoy por grabar el 25.1 de Cuartetos Mixtos. Vamos a medir cajón. A ver. Así desde ahí. 50. Y la bajo. Barra no tiene cinta. ¿Cómo empieza? ¿De espalda a la barra? ¿Cómo empieza? No, debajo, dice debajo de la barra pula mirando la cámara. Ok. Está debajo. La pone más encima. Vaya, vuelta, mano. Augusto. No, esto mismo que no se vayan a cruzar por allá. No, tranqui, Gaby. ¿Estamos? Vanina. 3, 2, 1, va. Cuatro, 3, 2, 1, va. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, listo. Llevar la cuenta, Bonnie. Llevar la cuenta. Un minuto recién. Uno 40 recién. Dos 7 recién. De 1 a 6. Perfecto. Un minuto.
Bien, bien. Calma, calma. Últimas 4. Descanso. Tranqui, toma agua. Sí, sí, tranqui. Antebrazo va a apuntar. Sobre todo en el burpee. No te va a dejar porque también se estiran al apoyar la mano en el suelo. No, este agua bien. Cualquier agua. No, no sé. No, no. A los 7 largas. Hasta los 11. ¿Tiene ahí? No, para mí. Yo estoy marcando. Aquí va un segundo atrasado. 2 segundos. Queda 1 minuto, descanso. ¿30 segundos? Eso, Manu. Todo para ella, Manu, todo para ella. 10 segundos, Mile. Aquí, 5, 3, 2, 1, va. Un minuto recién. Bien. Todo tranquilo el burpee.
No, eso. Ahí va. Uno, 2, 3, 4, 5, 6. Tranqui, tranqui. Bien. A partir de ahora, 1 minuto. Bien, bien, bien. Son 5 nomás, vamos. 1, 2, 3, 4. Bien, bien, bien. Como puedan, empezamos en el 18, vamos. Sacate de encima, terminamos allá arriba, vamos. 15 segundos. Vamos, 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 vamos. 10 segundos, vamos. Anda a colgarte, dale, dale, anda, anda, anda. 5, 4, 3, 2, 1. Bien. Bien, bien, bien. Bueno,